Bukajan LA constituency ke parlo Nepal Party ghada long kedo Dhansiri lang rai long suri hinira inkoi rai sipen inkoi rai hinia bahap Harman Central Scheme kutit home kebra tro atangka panongsi nong nam ka chithangklong contractor Northeast Plantation and Commercial Private Limited atuma phan pajir ponlo halada kedo ora datum ajir kiding klui pen akisung kaching tang nang pen parai harai ke damawar sai longpo bupen aningarong alam longpon Bon dakamang humimi alama bangki sorkar pen radaphan mathasi lapuan kuti tangka kipipon pen contractor atum mate Northeast Plantation and Commercial Private Limited atum amit hanga lephan chimatha loksi labangso RCC dolong kaselampon along sangti KN pona sangti abang akile mimipin khangjang Sitahalapu arpu kido kilang carido nangji atum lagi Sarihajan PWD Roads Division atum amek ang nuamat tibok tirai kidia jopen kilong asangti kilang nu amukhasi KN kapang som kupen KN pon bom abangke lampe isita ningji dun langre mate PWD SDO lapen executive engineer atum kosona sangti si KN nangjima ku kachini nema kuda arju meme Lapuson thak si hanjang lang solong 100 bedded hospital along ta labangso Northeast Plantation and Commercial Private Limited atumsi cyclem bom haladak ta lapusona sang TC KN labangso alam aphong bir tapang daklo sitame Karbeng Autonomous Council ke Japon CM Dr. Tuliram Rong hangabang arjulong le sonsi chekong den ajok labangso Northeast Plantation and Commercial Private Limited atum non an ongdung atangka Karbeng Long pen tangka Roy Pondo Bukajan pen ananterang Karbiang Live